Alheuh nyan nyang teurakhir, hikmah neupeulahé Nabi Muhammad keunoe u dalam dunia hai mak meutuwah, rahmatan lil alamin, jeuet keu rahmat untuk seukalian alam. Keu soe rahmat? Kon keu manusia mantong, namun rahmatan lil alamin, mulai daripada alat badat kayèe batèe sampai troh bak binatang meutuwah, meurasa rahmat deungon keulahiran Nabi. Kon binatang nyang mulia mantong, binatang nyang hina pun juga meurasa rahmat. Toh contoh, asèe. Bak saboh uroe mak lé Rasulullah nyang kalon ureueng inong geuseulamatkan asèe keuhareuet lam got. Asèe nyang keuhareuet lam got neucok lé ureueng inong nyan neuseumanoe. Nyang kalon lé Rasulullah, neukheun lé Rasul, "Lé gata akan tamong lam syeuruga deungon keubaikan gata." Keubaikan peue? Keubaikan geuseulamatkan asèe keuhareuet lam got. Geutanyoe biasa mi keu asèe beungèh teuh. Asèe kadang iduek keudroe, hana masalah. Meubacut dan hi salah asèe. Tacok na batèe, pram tarhom asèe. Tatanyong pakon tarhom asèe, asèe teusalah droe, jak lin-lin lidah keu teulheueh, brok kai. Padahai di meunan droe. Neukalon lam agama Islam, dub ngon binatang geuatô, apalagi sesama manusia. Geutanyoe uroe nyoe mak meutuwah jangankan ngon binatang, kadang di rumoh teumeupaké. Apacut ngon aneuk keumuen kadang meupaké. Tetangga nyoe ngon tetangga jih kadang meupaké. Oh tacé-cé masalah hana rayeuk, kadang masalah cuma gara-gara manok lagèe. Gara-gara manok itamong rumoh ka karu ka paké. Padahai manok itamong rumoh hana bulaén, manok itamong rumoh cuma jak kalon-kalon foto lagèe. Paih tamong bak ruangan tamu, rupanya bak ruangan tamu nyan mak na foto keuluwarga, han deuh jikalon lé manok ramé bacut. Di icong kursi, disangak, oh bai sangak teuh takue, beu. Geuwoe po rumoh peuriksa sipo ék, rupanya ka ék manok tetangga. Ngon manok nyan hai mak aju ka geumeukoh-koh hana peugah-peugah haba, hana trép pih 6 thon gara-gara manok. 6 thon gara-gara manok. Maka mak meutuwah tanyoe udép lam gampông nyoe mak beukompak, beujroh, bèk meukeulampok-keulampok. Meunyoe aneuk muda saboh keulampok, ureueng tuha saboh keulampok, meukeulampok-keulampok udép, han meujanggeut gampông. Kiban cit beukompak, kiban teungku cara beukompak. Nyoe meuseu contoh mak, ureueng gampông nyoe salah sidroe na tamong rumoh sakét. Kiban cara supaya nak teujalin silaturahmi, jak kunjong. Bèk tajak mandum, salah sidroe meuwakili, jak mandum susah gob. Hai Teungku, meuseu tajak bak rumoh sakét eunteuk piah taba kueh, piah haba oleh-oleh taba. Bèk ladôm nyoe tajak bak rumoh sakét sapeue tan taba. Geubeuet boh seulak lé rumoh sakét, phak ita baju, meukulét dan narkoba. Oh, ka bicit hana taba tapeugah, alah cupo. Kamoe reuncana bunoe, nyoe bloe boh seulak. Mam deungoe-deungoe lé gata 3 minggu hana jibèe ék, ka keuh han deh kamoe bloe. Geupeugah lé ureueng nyoe bunoe geubloe boh juruk. Lôn pike hampa droeneuh nyoe neupajoh boh juruk, brat asam lambung teuk ka keuh han deh kamoe ba. Na nyang peugah geubloe boh pir, nyang lôn pike pih hampa nyoe neupajoh boh pir, beu-ié teuk, beudôh teuploh peuimpus. Geupeugah lé ureueng nyoe geubloe boh anggeur. Lôn pike-pike pih hana cocok, droeneuh hantom kalon boh anggeur, paih kalon keupak minggai teuk. Ka keuh sibagoe lam toh jih kamoe na muba gambar buah-buahan. Kadang ngon nyan puléh geuh. Oh lheueh nyan, nyoe nyang masalah bacut. Troh rumoh sakét peubuet teuh. Geutanyoe sit biasa, nah. Nyoe tajak bak rumoh sakét, teutap masalah sakét tapeugah. Maksud tajak bak rumoh pok, pat rumoh pok, nyan bak simpang mané nyan. Hai. Tapi biasa meunyoe rumoh pok inan lé keu meuninggai, tapi droe gohlom. Meunan biasa tanyoe. Maksud na ureueng maleueh operasi tanyoe haju po peusakét. Alah, hai Teungku, lôn tuan maleueh operasi. Operasi peue? Operasi usus buntu. Ya Allah, tu barosa. Na cit ureueng sakét lagèe droe. Namun kiban, hai peue kiban, lheueh lôn jak saweue dua uroe ka lôn deungoe beurita. Peue beurita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka meuninggai goh, oh, timai lôn mungken nyan jih teuma. Nyan jatah teungoh beungoh malam nyoe meuninggai. Tapi kiban cit tabi khabar geumbira, tabi motivasi. Tacok iktibar saban lagèe ureueng meuninggai lam gampông, oh watèe na ureueng meuninggai lam gampông geupeugah peungumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," telah berpulang ke rahmatullah. Pulan bin Pulen. Nyan oh watèe troh bak ureueng meuninggai peubuet teuma. Peu kheueh meunyoe hana tajak bak ureueng meuninggai eunteuk hana ngon po rumoh, ataupun meunyoe hana tajak bak ureueng meuninggai eunteuk ka hana paih ngon pageuchik, ataupun meunyoe hana tajak bak ureueng meuninggai hana kira bermasyarakat, ataupun tajak bak ureueng meuninggai cuma seukeda taculok péng lam breueh, keupeue péng ureueng ka meuninggai. Kon nyan tujuan peue cit, oh watèe troh bak ureueng meuninggai, sira taduek deungon tahe, babah teuh bisu, setidaknya hati bisa jimeusu. Ya Allah, uroe nyoe, ya Allah, syedara lôn ka troh panggilan Droen, ya Allah, lôn pajan. Ya Allah, uroe nyoe lôn kueh kubu syedara lôn, ya Allah, mungken siat teuk kubu lôn akan jikueh lé gob. Ya Allah, uroe nyoe lôn seuôn keureunda syedara lôn, ya Allah, mungken siat teuk keureunda lôn akan diseuôn lé gob, seudangkan lôn gohlom siap, ya Allah. Nyoe mi tujuan jak ureueng meuninggai. Geutanyoe meunyoe tajak bak ureueng meuninggai, meulimong dan ingat keu maté. Di teungku kadang teungoh pidato masalah maté, tanyoe ureueng inong sabe-sabe inong ka keuh teupeugah masalah seumula. Kiban sabe nyang ka lheueh seumula? Di teungku meungoh maté, Pak. Ka lheueh pane nyang kamoe lheueh seumula, ka lheueh seumula selesai, pajoh laki nyang mah, meunyoe hana can sagai. Nyang hireuen ka nyan ureueng meunyoe ka intan manyét meutuah geuseuôn keureunda han teuingat, "Ya Allah, lôn pajan, ya Allah." Han teuingat, tapi meunyoe geumat payong intan linto teuingat. Pajan nyoe. Pajan di gata. Adak biasa meunyoe aneuk dara, aneuk muda jak bak pesta, biasa ipeutrok kapan nyusul. Keumanaan biasa? Nyan jak bak ureueng meuninggai sigoe peugah kapan nyusul. Meunyoe tajak bak ureueng meuninggai meutuah hana teuingat keu maté, meunyoe tajak bak pesta teuingat keu kawen, nyan até ka maté meutuah. Nyoe nyang yo teuh, nyoe até ka maté, tuboh mantong udeb, meujak-jak lam donya, lam donya nyoe hai mak, peureuséh lagée bangké. Sabab neupeugah lé Imam Al-Ghazali, ujong haba mak keusimpulan. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, tanyoe manusia mak terdiri daripada dua elemen pokok, jasmani dan rohani, jasad dan roh. Jasmani na peunyakét, rohani na peunyakét. Tapi lé geutanyoe, meunyoe bak peunyakét jasmani tameuhabéh, tapi meunyoe peunyakét rohani tanda peureumeun. Peunyakét jasmani teuh lagée sakét ulée, asam urat, sakét ulée, nyan jasmani. Rohani teuh, iri, sombong, ujub, teukabô. Takalon teuh lam keuhidupan, sigoe minggu sigoe geujak cit lé darah mameh, na hibrat kah? Sigoe minggu sigoe geujak cit lé asam urat, na hibrat kah? Sigoe minggu sigoe geujak cit lé keuncing manis, na hi kureueng kah? Meunyoe kureueng, meunyoe hana kureueng, peue tajieb? Tapi hantom peureunah ta-check up, peu kheueh iri lôn lam até na hi kureueng, sombong lôn lam até na hi kureueng, ujub lôn lam até na hi kureueng, hana. Cuma jasmani nyang tapeureumeun, rohani tan tapeureumeun. Maka neupeugah lé Imam Al-Ghazali, perbedaan antara penyakit jasmani dan penyakit rohani. Meunyoe penyakit jasmani mak mudah tamita ubat. Meusé sakét ulée, na ubat seureuta dokto. Sakét pruet, na ubat seureuta dokto. Alèh nyan meusé lambung, na ubat seureuta dokto. Oh, meusé hana péng, hana ngon tabloe, na ubat-ubat gampông. Lé nèk-nèk geutanyoe ka lheueh neukeubah ubat-ubat gampông. Lagèe contoh, ôn geulinggang, ubat kurap, asam urat, ôn capli buta, malaria, ôn langsat, boh pineung klat, syedara muda. Ôn geulinggang, ubat kurap, asam urat, ôn capli buta, malaria, ôn langsat, boh pineung klat, syedara muda. Kulét manggéh, ubat geutut. Meunyoe luka pruet, ié ôn kaca, boh leuping, ubat sakét ulée, boh keumudée, geuntot teuga. Ubat cirét, hai cirét, ié ôn panjoe. Ubat gigoe, hai gigoe, minyeuk pala. Ubat tumbon, hai tumbon, pajoh segala macam. Ka lheueh neukeubah ubat-ubat lé ureueng tuha. Nyan meunyoe peunyakét jasmani. Namun meunyoe peunyakét rohani, mam tuah, cukup payah tamita dokto nyang mampu jipeupuléh peunyakét sombong. Cukup payah tamita dokto nyang mampu jipeupuléh peunyakét ujub. Cukup payah tamita dokto nyang mampu jipeupuléh peunyakét dengki. Bahkan hana dokto nyang mampu mengobati peunyakét rohani. Nyang mampu mengobati soe? Pribadi geutanyoe, yaitu melalui riyadhah, latihan dan terus latihan bak tapeuubat peunyakét rohani. Hana cara laén, mam tuah, cara tapeuubat peunyakét rohani, sitok ngon cara tamita ileumèe agama. Beutatu'oh ilèe kiban sombong, kiban reaksi jih, baru tatu'oh peuubat. Bila mana mam tuah ka tateupeue peunyakét, walau hana tapeuubat, setidaknya tanyoe ka na ubat 20%. Mak meutuah ureueng syik lôn nyang lôn tuan peumulia, seukian trép ka lôn tuan peugah haba. Cok keusimpulan mak, bèk na meuho haba ureueng ujong. Keusimpulan mak acara nyoe malam nyoe mam tuah, lahé Nabi Muhammad keunoe u dalam dunia jeuet keu contoh bagi manusia. Nyang peureulèe keunoe contoh mam tuah, nyoe masa mak, nyoe jameun mam tuah, hana cara laén untuk tadidik aneuk meunyoe kon bak dayah. Dubna tadidik ladôm hana jeuet keu aneuk, apalagi hana tadidik sama sekali. Tameulakée bak Allah, mudah-mudahan aneuk geutanyoe, pemuda-pemuda udeb nyang gampông nyoe, beujeuet keu pemuda-pemuda nyang saleh, pemuda nyang teuleubeh dalam agama. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya Allah.